Bella vaccona, vieni qua e ti faccio godermi, guarda come ti tira il gregoletto puttanata e con la lingua ti gira intorno al buco del culo che ha solo 32 pieghe perché uno si è già rilassato perché lo prendi nel culo tutti i giorni puttana, retta occhi, vieni qua che ti matura il bollettetto che bello, godi, vieni qua